Georg, tú la habla. ¡Coge, tú la! No, John. Sono sopra, tuzzo si sento uva. Ok. Miks see mind kutsusite? Kas see sugur lue sõda mängida? Aga noh, sa mingi veits norm tüüp ootad, kuni päike ära kaob ju. Lumi ka enam ei lähe kokku. A soid, ma võin ikkagi teiega mängida. Nojah, noh, tule siis. Oh, mul tuli meetri, mul kodus tolmuimema. Mida praegu? Hea vint ka on, jah. Kau minema, jah. Georg, lõpeta see arvutis mängimine ära ja kurista see seapesa ära. Olgu kohe. Kuule, sa lubasid ju mitte mängida. Ja miks see seapesa siin ikka veel on? Sa ütlesid, ma ei või arvutis olla. Nii, kõik. Nüüd kolm päeva enam ühtegi ekraani ei ole. Ka välja! Kauaks siis ära oled? Ma ei ole kuskil kesköö paiku. Ja sa korista vahepeal palun tubada. Olgu. Ikka on tuba koristamata.